Kata-kata yang pertama sekali iteubiet bak abah di saat beungoh, "Oh, my lovely, my honey, my wife, my suamiku, I love you forever." Muah, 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 muah. Siuroe simalam Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe 24 jeuem. Lam saboh riwayat mak, lam saboh kitab geujelaskan, lam siuroe 24 jeuem na Allah bri nikmat nyang sangat luar biasa keu bandum geutanyoe insan, syiek putéh tuha muda, nyang gasien nyang kaya, nyang putéh nyang itam, bandum tanyoe tateumé rasa. Peue nikmat? Siuroe simalam mak meutuwah, Allah neubri keuseumpatan luar biasa dahsyat keupada geutanyoe. Lam 24 jeuem mak meutuwah, teunyata ada Allah berikan nikmat. Siuroe simalam na Allah bri nikmat keu geutanyoe 24.000 goe tarikan nafah. Siuroe simalam Allah geubri keuseumpatan keu geutanyoe 24 jeuem. Teunyata ada nikmat nyang sangat luar biasa. Lam siuroe simalam 24 jeuem, na Allah bri nikmat keu geutanyoe 24.000 goe tarikan na. Padub na le ureuëng gampông disinoe mak meutuwah? Ureuëng gampông Ara Ameh nyoe. Padub na le di saat geumantong geubri nikmat nyoe lé Allah? Mantong geubri nafah. Padub na le geutanyoe ureuëng mak syukur teuhadab nikmat Allah? Sebagaimana neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, ureuëng nyang syukur nikmat Allah, Allah tamah-tamah nikmat. Meunyoe ureuëng nyang kufur nikmat, nyoe teungoh geubri adeueb luar biasa oleh Allah. Mak, padub na le ureuëng gampông Ara Ameh nyoe mak meutuwah? Keutika geubeudôh éh beungoh, geuucapkan kalimah sebagaimana geupinta oleh Allah. Allah neupeurunoe nabi, Allah neupeurunoe malaikat, malaikat neupeurunoe nabi, nabi neupeurunoe sahabat, sahabat neupeurunoe ulama. Ini merupakan syariat Nabi. Salah saboh syariat Nabi mak meutuwah, sunnah Rasul. Di saat tabeudôh éh beungoh, taeu mantong meunafah, geuyue baca do. Geuyue baca do. Kiban mak doa beungoh, tabeudôh éh beungoh? Doa beudôh éh beungoh kiban? Neuk kiban neuk, na jak beuet? Na jak beuet. Kiban doa bangun tidur? Meunyoe hana jeuet keunoe neungieng takheun sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Neukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan. Kiban doa bangun tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana amatana. Na neubaca mak di saat neubeudôh éh beungoh? Pat takue. Rab ramé ureuëng gampông Ara Ameh nyoe. Di saat geubeudôh éh beungoh mak meutuwah. Akhé meu'ah. Tuwoe tanyoe keu Allah. Padahai paleng kureueng geuyue baca lé Allah. Di saat tabeudôh éh beungoh, ucapkan salah saboh kata syukur tanyoe keu Allah, keu tanda teurimong geunaséh tanyoe keu Allah nyang ka lheueh geubri nafah keu geutanyoe. Ramé takalon ureuëng gampông Ara Ameh nyoe mak lakée meu'ah. Jaga teungeut. Nyan meunyoe geuhnyan na lakoe ploh bron tajaga teungeut phon. Kamoe-kamoe ureuëng inong tajaga teungeut ploh bron, dua gata tahok. Kalon lakoe mantong meunafah, droe geuh mantong meunafah. Nyan kata-kata yang pertama sekali keluar, kata-kata yang pertama sekali iteubiet bak abah di saat beungoh, "Oh, my lovely, my honey, my wife, my suamiku, I love you forever." Muah, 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 muah. Peulom awak-awak ban-ban kawin. Ibeudôh ureuëng gampông, isinoe geubeudôh ureuëng tuha agam. Baik gobnyan nyang mantong ban-ban meukawen atau nyang ka treb-treb meukawen. Ban jaga teungeut mak meutuwah tuwoe keu Allah. Ban jaga teungeut geukalon droe geuh mantong meunafah. Lé ureuëng agam pih geuucapkan kalimah. Nyang pertama sekali keluar bak abah ureuëng agam, peue mak meutuwah, sama lagée geutanyoe ureuëng inong. Duh, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku, I love you too forever. Muah, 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 muah. Laén lom model, laén lom gaya mak aneuk dara beudôh éh. Daerah ulôn tuan, inoe insya Allah hana, inoe, inan ula. Nyai aneuk dara beudôh éh mak, ban beungoh tuwoe keu Allah. Ijih buet teutap lagée biasa beudôh. Gaya teutap gaya jameun, lidah u luwa. Na nyang ladôm peubincu abah. Meudeu'oh mangat hi lagèe abah bui. Ali ceukrét, ali poto, ipeuék bak Facebook. Ali ceukrét, ali poto, ipeuék bak Instagram. Ituléh saboh kalimat, ituléh saboh kata-kata. Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi, oh, masih bergerebang. Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Laén lom uroe nyoe mak aneuk dara nyang ka pungo keu TikTok. Inoe na aneuk dara pungo keu TikTok? Inoe na? Hana, insya Allah aneuk dara sinoe gét-gét that bandum. Kaya mak. Paléng meunyoe na sidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, sikureueng 10. Ramé nyang peunyakét. Beudôh éh beungoh mak lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, keunoe neungieng, deuh keudéh u likot. Deuh. Keunoe neungieng jaga teungeut aneuk dara uroe nyoe. Hai, cok HP saboh peuduek ikeue. Cok HP saboh peuduek bak boh phet. Cok HP saboh peuduek bak mari. Buka TikTok. Keunoe ngieng mak. Nyang hai buet dih. Ampun bang jago. Sorry bang jago. Ban jaga teungeut tuwoe keu Allah. Uroe nyoe na model gaya barô, mak. Droeneuh hana doh, mak. Droeneuh mak hana teupeu peukateun aneuk lam kama. Uroe nyoe na gaya barô, cok HP, buka bak TikTok, lagu sikana bak TikTok. Tinggai tiga sagai. Uroe nyoe gaya barô, keunoe neungieng mangat doh, keunoe neungieng. Hai peukateun aneuk neuh uroe nyoe. Lagu sikana bak HP. Gaya nyan hai, nyoe meunoe cara gaya. Amlo koko sama sekutu, he musku. Nyan gaya uroe nyoe, mak. Neutanyong ngon droeneuh peue gaya nyan teungku. Ulèe bangai lôn iseumiké. Meunoe meunandakan keubeudé, mengisyarahkan nyoe pistol. Man meunyoe gaya meunoe, nyan gaya yue timbak droe. Aneuk dara uroe nyoe ngon ôn jeulatang leubeh gatai jih. Aneuk dara uroe nyoe ngon eungkôt turèe brôk leubeh gatai jih. Inoe hana, insya Allah, kaya. Inoe hana, gét-gét that aneuk dara inoe. Laén lom model, laén lom gaya di aneuk muda. Aneuk muda inoe gét-gét, insya Allah. Inoe hana peue mat peugah haba, inoe dumpeue gét ureueng. Ada dak bukti. Laén lom model aneuk muda. Di saat beudôh éh beungoh tuwoe keu Allah. Peue tugaih hana laén. Awaknyan teutap cok HP sisaboh. Bukan untuk selfie, kon untuk main TikTok. Nyang main TikTok nyan aneuk muda bak u seupôt sidroe dua. Cok HP, puta. Ateueh nama ka iputa HP, hana buet laén, ban beungoh ka ipreh boh seudeukah. Ho meuseudeukah, Syahrama i Cina. Ka beungoh ka preh boh seudeukah. Uroe nyoe hana ikheun lé lé awak gampông arah Ameh nyoe boh seudeukah. Pakon? Kareuna ka neufatwa lé ulama kheun boh seudeukah bak judi hareuem. Ibalek lé awak gampông, ibalek lé aneuk muda uroe nyoe. Asai ka beungoh, preh bonus. Bonus ngon boh seudeukah nyan saboh istilah, saboh jén, saboh abeuk, sama dua. Ka neukalon keudroe uroe nyoe mak aneuk muda peukateun 24 jeuem. Ka mak meutuwah tanyoe lôn keuneuk peugah putra tanyoe di saat tabeudôh éh beungoh. Beuingat teuka Allah, nikmat luar biasa neubri lé Allah, yaitu nikmat nafah. Siuroe simalam mak meutuwah neubri nafah lé Allah keu geutanyoe 24 ribèe goe. Lé geutanyoe umat daripada Nabi Muhammad, lé geutanyoe hamba daripada Allah. Mari mak meutuwah, lé geutanyoe mulai singoh beungoh taeu mantong meunafah, droe teuh mantong meunafah, lakoe mantong meunafah, tanyoe aneuk dara mantong meunafah. Pertama ucapkan kalimah keu tanda syukur tanyoe keu Allah, keu tanda berterima kasih tanyoe keu Allah. Paleng kureueng watèe saat neubeudôh éh beungoh, singoh neubaca inna lil-, oh, mubuet. Peubuet inna lillah, inna lillah watèe saat meuninggai. Nyan pigop kheun. Putra tabaca ma alhamdulillah. Alhamdulillah. Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah kita menghadap, dari alam yang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Nabi, tanyoe ka tateupeue soe nyang mesti geutanyoe menghadap, tanyoe ka tateupeue soe nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian selawat mengiring dengan saleuem lom kepada seluruh al sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka saban-saban neumeureuôh reuah. Mereka rela anaknya menjadi yatim, rela istri menjadi janda, bahkan rela nyawa melayang di ujung pedang demi mempertegakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ta'zim.